Fel dwi wedi dweud wrth pob sydd wedi'n llongyfarch chi, oedd hi'n fraint yn ei hun jyst bod ar rhestr fer efo 2 brifardd ac un yn nhw'n archdderwydd, a finna yn eu canol nhw mewn cae gwahanol dweud gwir, ond wedyn i ddod i'r brig, a hynny fo beirniadaeth hael dros ben, o'n eitha modd bod na ddim cystadleuaeth mewn ffordd, dim ond ystyried bod hon yn gyfrol gyntaf i mi, a finna'n ifanc lle yn y maes, a wedyn canmol Myrddin ag Idris, felly just pob yn gefnogol a oedd o'na'm byd cystadleuol a just teimlad braf a fel dwi'n dweud just braint de. Wel, cyn hyd yn oed sôn am y gyfrol lle, mi fues i'n reid cerddi a ballu yn ôl ag ymlaen i'r stamp ac oedden nhw'n cael eu cyhoeddi mewn cylchdrona lle de. A wedyn o'n i'n ista yn cael peint efo Iestyn Tain yn yr Anglesey a oedden ni'n digwydd siarad a mor naturiol gyda Iestyn yn dweud, o, dwi'n wedi meddwl cyhoeddi cyfrola sti, fel hyn, o diw, medda fi. Ac o'n i'n teimlo rhyw chydig bach yn cyffroes de, meddwl, di hwn, no we, di o'n mynd i gynnig fel hyn lle. A dyma fo'n dweud, wel, denw di sy'n ar top y rhestr, meddwl fel as, o'n i'n licio cyhoeddi, just mor cool de. A dyn o'n i'n trio play it cool, o ia, sa hynna'n neis, bys fel hyn, ond o'n isio neidio, meddwl, oh my god, breuddwyd, ys o'r un hogan fach, cael cyhoeddi y Barddonaiaeth lle de. A o hynny wedyn, ti'n fawr, just mor naturiol, gyrru cerddi o'n i wedi bod yn sgwennu ers o'n i'n 14 yn ôl ac ymlaen, cerddi newydd hefyd, ac wedyn o Iestyn a Gryg, mor lyflu yn ganol y broses hynny, lle yn hollol gyfeillgar. Dwi'n geirio hyn y rong bob tro, dwi'n dweud, oedd o ddim yn broffesiynol, dim dyna dwi'n dweud, hollol broffesiynol, ond beth dwi'n drio ddeud ydy, doedd o'n ffurfiol beth dwi'n drio ddeud, lle. Ti'n gwybod, oedd o just bob dim yn mor laid back a braf, a ia, oedd yna ddim stres o gwbl yn ystod y broses, de. Felly dwi'n edrych ymlaen i gyhoeddi efo nhw eto am bod ti wedi bod yn brofiad mor arbennig, ti'n ba? Wel, dwi'n meddwl na be 'di'r rheswm dros gyfuno'r 2 ffurf o sgwennu ydy. Wel, nes i ddechrau sgwennu rhyddiaeth cyn i mi fynd ati barddoni a deud y gwir. Herwydd i mi o'n i'n meddwl bod barddoni yn rhywbeth mor bell i ffwrdd na fedrwn ni mi wneud o lle. Felly dim ond sgwennu rhyw ddarna bach lle. A wedyn mynd ymlaen wedyn i sylweddoli bod y 2 beth yr un peth yn y bôn lle, mond bod nhw'n cael eu gosod allan ar ffurf wahanol lle de, ti'n bo? A wedyn dwi'n meddwl bod y rhyddiaeth sydd gynna fi yn y gyfrol yn ofnadwy o farddonol hefyd lle, a wedyn swn i'm yn gallu dweud yr un peth am y barddoniaeth chwaith, dwi'n meddwl bod hwnnw yn rhyddiaethol, ond fedra i'm esbonio pam bod fi'n meddwl hynny, ti'n dall beth dwi'n feddwl? Felly, oedd o'n bwysig i fi bod y 2 beth yna, herwydd dwi'n hoffi sgwennu rhyddiaeth hefyd, dwi eisiau cyhoeddi, dwi wedi deud cyn i fi droi'n 30, dwi'n mynd i gyhoeddi nofel. Mae'r nofel mae yng nghefn y meddwl i ac yng nghefn cypyrdda ryd tŷ yma ers dwi'n i'n pa bryd a dwi'n mynd i gyhoeddi hi cyn i mi droi'n 30. Felly mae'n bwysig i mi bod fi dal yn y 2 fyd na dim just barddoniaeth, ti'n gwybod? Wel, bod fi yn gwybod bod fi wedi cipio'r Gwobr, lle, o'n i'n gwrando ar y radio, a o'n i'n yn agra, o'n i'n nerfus, o'n i'n gwybod sut i ymateb o gwbl, a clywed y feirniadaeth, ac o'n eitha modd oedd Emyr Lewis wedi deud rhywbeth fatha bod gen i fi swing telynegol neu rhywbeth, a mae clywed pethau fela mor galonogol, ac yn syth wedyn, just llwyth y negeseuon pobl yn dweud bod nhw wrth i bodda yn clywed hyn, lle. A un neges nath daro gynna fi oedd gyn yr athro Gerwin Williams, a ni'n meddwl, oedd o wedi dweud, ni wedi reid ymhres yna chdi, meddwl, just dechrau, mae wedi bod mor, briliant, de. Ond, ia, nos Iau, oedd mam wedi prynu cacan i mi o Tesco, ac o'n i wrth y modd, rhyw gacan Haribo, a wedyn ges i ista efo honno, panad efo mam a Grace Elin, a wedyn, ia, y gath di Grace Elin, de, a wedyn, dros y penwsos wedyn oedd hi'n braf, felly nes i'n neud llawer o'n byd oherwydd yr amgylchiadau. Ond un fel dwi well gen i fi, dwi wedi cael yng Nghlod, cael y Wobr oedd y dathliad mewn ffordd, lle. Felly, ia, nôl i'r gwaith heddiw yma wan, fatha bod o'n byd i bod mewn ffordd, lle, ond gobeithio pan eith bethau dawelu bod na hen le ddathlu wedyn, lle de.